pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya kiti ka anuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, di surat nga intay kan biyagita, kat nagapu kini pagayam tayo arona, iti tagudin Ilocos Sur, kat inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Mabalin yung matabisitaan ti channel ni Miss Jocelyn Oblero Ramirez, Jor Drama Tips TV. Suportaran yung mati channel na kadrama. Kat sakbay man nga ituloy tayo abasahan ti surat ni Rona, shout out pa kadagiti kadrama tayo. Ni Rosemay OFW Dananis, iti Lebanon. Ni Catherine Baltasar, iti Kuwait. At Tubong Ilagan Isabela. Kastamutan a shout out kini Menesa Kamitog, iti Cervantes, Ilocos Sur. Shout out kadagiti amin a listeners iti daytoy a programa. Nagtaod dayta kini Miranel Viernes. Shout out met kini Carmela Fernandez ijay Kuwait. Akanayon kanong agdengdengag iti daytoy a programa. Bueno, papagayam kastoy man ti surat ni Rona. Dear Lady L, umuna iti amin, kablaawan kayo man pa'y ngawan labas, dita Lady L Production. May sa kadagiti na ayatamang tartarabay iti amin na drama yo. Kat naami sakmata nagsurat, takayat kong ibinglay to'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kasto'y manarugyak ti amin, Lady L. Rona, bakit? Makaamukan gini baby, tama pa na ako nagtrabaho. Sige. Ay. Napanlatan na kaslawan ang yaman na. Kaslasan na kaasawa. Awan man lati.
Suron kon. Naimbag pa'y dagiti kaaruba mi alumakay kun bumakutan, tanag-sweet da buy-buyaon. Umapalak. Agdardaras man wano saan, kaslasan kami ngagasawa. Masurunak. Kaslasan kami ngagasawa. Anya nga rod ngay, kas kailag kabusor. Diyak mo kun kwa na. Masaksak itanak. Pagsaritaan nyo ngamin dagiti kayat kan sana kayat itunggal may sakada kayo. Diyak kayat. Kaslakit din kamatak launay. Wano, idildil ko launay tibagik kan kwa na. Alla da ito'y. Kasla saan mong asawa ni Benji no kasta? Kasta mo ta talaga tiriknak kan kwa na. Kaslasan nak nga asawa. Masaksak itanak. Saan kayo mat nga apa? Nagsingputupay ni Benji. Diyak pa'y nakita nagungat wano nagmisuot. Nagasat kakit di tanasingput di asawam. Saan nyo ngamin amarik na? Kan saan nyo nga amo ti marikriknak? Simang putan. Ikatek adagos ti sapatos ko, tapno makainan ng tisakak. Uston to nagdigusak. Makainan na tumutan. Ada kagaya man. Itimplaan kay ti kape. Sige man nga rod bakit? Oh, adto yan ti kapem. Sige, idisum dito takapyek to. Di naman la ibagang agidan kami ngagkape. Siya amin ti makapanunot. Basig imbaga ti aramidan na. Kwekwerdasa na klasik tao. Makapasakit. Inak man langan iti silid mi. Kasta umay kayumot agpasyar dito'y balay sag paminsan Rona. Ni Benji ngay. Ada trabaho na, nanang. Nasaya at kadimot lang titimpuyog yung agasawa. Nay, apay nga agmisuot ka. Awan, nanang. Adaman damagak, nanang. Anya day ta anak ko. Idi ka bambanwagan nyo ka ni tatang. Sweet kayo kadimot? Ay katuan Uray itanto pa'y abakot ken lakay kamen. Saan kaming agap-apa. Iso nga rod nga ado ti mangibagbaga modelo kami kano apagasawaan. Saan pa'y ngamin anang ngeg ti kaaruba ti panagsinong bat mikin ni tatang mau. Tano adda di mi pagkinaawatan abasit abanag. Pagsaritaan mi adagos. Siguden may. Iso kasta kayo kumamot akin ni Benji anak ko. Awan mo't kiti ti pagapapaan mi. Masurunak. Anya? Adaman damagak, tatang. Anya day ta anak ko. Saan mo't kiti napatagunay? Kasla madamag kulaang no. Agpada kayo mo't laang ti ibaga kininanang. May papanaya iti anya. May papan kan ayat. Anya?
Ayat pa'y ti damagam kat naglabasan nun dayta. At dan asawa yaw. Ayat pa'y ti pakasikuram. Sana kasta tatang. May papanday to iti kinalailo yu adwakan ni nanang. Nula ilo ti pagsasaritaan. Talagaan nalailo kami iti inam. Manipod pa'y nagayan ayat kami. Nga aging gaitan alakay ken bakit kami. Tay di ka bambanwagan may. Talaga nagpinpin na tag kami. Kat kastalat na terik nami agpapan ita. Kasta talaga ti managbutang iti Diyos. No adda sinangal mo nga ayat, sustinirem aging gattong palbiag. Iso nga rod anas ken unay apilyen tayo dagiti agbalin nga asawa tayo, tapno awan to ti pagbabawian iti udi na. Kasta kami iti inam. Iso anaragsak ken nalailo kami latta iti tunggal maysa. Makapaapal kayo mo't tatang. Apay, saan nalailo ta asawam? Saan, tatang? Lailwom ang amain tapno lailwon na kamait. Nasingpot ti asawam. Saan nakas kadagiti daduma dita nga artek, babairaw ken adda bisyo na. Ni Benjay ket awan. Iso ano kurang iti lailaw, sikan ati mang lailo ta asawam mat. Ken inay ayat mo mat. Kaslawan rik na tatang. Sana kas kada kayo. Awan pa'y lalailwan na. Ay na anak ko, di mo ibagbagang awan tirik na ta asawam ken ka. Gamein, saan nakakumanga inkasar no awan rik na ken ka. Ken saan kayo kuman anaadaan iti anak no kasta. Isu nga awan ti parikot dita. Tatang, Pagsaritaan nyo Iyan tangay agasawa kayo mait. Awan tinakababain iti dayta abanag. Tinakababain ket no pagapaan nyo ti basit abanag amangeg ti karoba. No agkidawa kiti balakad kadananang kantatang, kasta ti bagbagada Lady L. Siyak kano ti manglailo iti asawa, bana gadyak kayat nga ramitan, no saan nga iso ti umununa amang ipakita iti dayta. Pride kunayo siguro Lady L, ngam saan, taadda ti pampantagak, asaan nga ammo ti asinuman, nga uray dagiti datakkel ko. Tadyak mo't ibagbaga katakwada. Kat, iti na minsan, mabitlaang. Ne, ada kamot gaya man. Oh, awatem da kita dinagas ko iti palengke. Mudoy. Ipan ko na iti kusina. Istimarok man laangan. Ilutok kit din. Maturog lang bakit, tapno di ka mapuyatan. Maturog kalatan. Ne, adang samat kapungtot mo. Diyak mo kadagiti awan ayat na iti asawa na. Sana siyak da ita, ta ay-ayatan ka mat, bakit? Sige, maturog kan. Agtalikudak, tanak-tanganak. Mabwisitak. Aday bagbagam? Awan! Ay, nagmayat ko natin ti bagi, no naktangan ti tao iti trabaho, ngagmalmalam.
Ibasurak man langan dagitoy. Rugit laang akit kitaan. Ang aguray ka. Mga ano na patag mo tilinaon day ta karton. Awan mo't kami serbina. Sursurat mo't. Love letters dagitoy. Ang aguray ka. Basaak man dagitoy asursurat. Daytoy, sabong-sabungan a papel. My ever dearest crush Benji. Naa, ampang mo't a babae daytoy. Di nan nalapdan tirik na nakat isun tinagaram. Daytoy man ti basaak. Ne. Ada natin nag-aradawan. Ni Benji kan babae ti kadwana. Nagsweet na mo tin. Agin inarakop da. Nakasadag ti babae ti barukong na. Jack pispisangan da ito. Idulin ko. Honey, I love you. Nakadungdungo ka kanyak. Daytoy kaslabas ita diary. Honey, nagsweet ka kanyak iti inoras a panagdanata. Panagdan na? Ituloy ko basaan. Tunggal rumwar kan sumangpet ka. Adalata sweet kiss mo for me. Dagaya masawa na hindi kat nag-sweet na. Idinto na siya kat wala lang. Kasla di na kamam mo. Nagdanada. Imo nagayam nga asawa na na ito'y Amerli. Masaak man amin alinnaon na. Uray bumbum takon ti barukong ko iti sakit tinakam ka na apal. Bakit? Atin sang ka prutas yun ti anak ta. Adapay cake. Ikabil mo ditan. Kasla na pudot man ang ti ulam Diyak amukan ka. Nabanugak kat kastapay ti pasabat mo kanyak. Nabanugak mo ta nagmalmalam. Kanabanbanog ti barukong ko. Anya ka diti, mapasapasamakan ka. Diyak amukan ka! Nagpao ti epekto kanyak ti sakit tinakam ko nakabasa kadag iti sursurat Lady L. Napanagnagkak ti imbagbaga ti kasinsin nila kay ko, nga adda kinaden na idi, ngam saan daan nagkasar, tainsi na ti babae a kinabalay na. Dahi ta ti pampandagak Lady L. Ti kinasweet dahi ti imuna nga ayat na. Kabayata na malaglagip ko tinapalabas ni Benji. Panagrik na katawanan na pulos ti Serserbig, Lady L. Kanayon na naman nagpupudutak. Kanayon pa yan, ti panagsinong batmi. Imayak dito ita nagpatulong jay asawam. Apaem kanaw. Kahit saan namot nga amaw no anya ti basol laken ka. Apay asaan asyak ti kinasarita na. Saan na ngamin akayat nga agpin na sakit kayaw.
Ngam kunana akasarita na kaanaimbag into nagbaawan day tapudot ti ulaw. Anak ko, saan anasaya at ti kanayon apanagapa ti agasawa, ta maawan ti respeto ti tunggal may sanukasta. Maksayan ti ayat, aging gaapa si gun arire ti mapasamak. Intun agangay ket sinanday ta. Nanang, Kayat mo ka ding agsina kayo kin ni Benjay. No ay ayatem ti asawam, sardengamon ng apapaan anak ko. Isardeng mo ti agim imaun. Agsarita kayo kit di anaimbag. Saan kayo nga agpinudot nga agsarita kayo? Tapno masulbar ti parikutiyaw. Ngem no awanen ti ayat mo kin ni Benjay. Nasaysaya at laangan nga agsina kayo. Ngem ti masansan mo't nga apa. Ter aramiden yaw. Kababae ni ti kaaroba. nanang, Diyak kayat nga agsina kayaw ta nagsingpet di asawam. Ngem no di mula ta sarsardengan, ay ket nasaysaya atin ano agsina kayaw. pinadakas na ka ni nanang. Saan ka mabalin na padaksen, Rona? Ti kayat ko ket masulbar ti parikot. Isong ibagam no niya ti parikot mo kanyak. Amom noon niya dayta. Jak nga rod mo bakit? Isong ibagamon. Tapno maornos noon niya man dayta. Apay, insuro nakakadin ni Merlin no kasanom nga ipaay ti ayat mo kenkwana. Anya? Apay nga da ni Merli ti saritaan ket napalabasan day jay. Awan ka pa'y idi ti biyag ko. Imuna ni Merli. Talagamot ngay muna. Isuti mo na nga ayat mo. Kan iso pa yan ti maudi nga ayat mo. Kan ti umuna nga ayat kat saan amatay itilagip. Unay dagitan nga bagbagam, Rona. Awan dagitan. Kan saan napod no dagita? Ti agdama ti pananutem. Kasano ama panunod ko ti agdama? Kat iparparik na mat nga awan serbik. Anya? Rona, napatig kayo iti anak ta. Napatig kayo kanyak. Diyak pa dyan. Apay nga di mo pa tiyan. Isu nga rod, akas taonay ti panagtrabaho, ta para kada kayo ti pagbambanugak. Ti kayat mo asawan. Pasik at trabaho ti aday ti utag kan pusom. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay, diyak ka bukan ka. Among friend, ti dilawagkan ka. Di mo pala imbaga amin nga adda iti ununeg mo ken panunot mo. Tapno masungbatan na. Ket maurnos yo ti bagbagiyo. Nagsweet da iti mo na nga ayat na. Da kami kat saan. Iso apatsyak nga awan serbik. Sa anak siguro ang makakikit iti mo na nga ayat na. Kasano ket agim imon kamot kamin iti angin. Karol, di mo nga min marikna ti marikriknak. Makarikrik na ka ngamin iti imon iti napalabas. Saan aday ta? Anya nga rod ngay? No sweet iti mo na. Mas sweet pa'y kumakanyak ita. Ay ket ipakitam ngamin asweet ka Tapno subadan namot iti kinasweet. Denggem ti palawag ni Benji. Agpakumbaba ka iti sangwanan na. Siguro, super sweet day ta ang merling ay bagbagam. Iso sinubadan mo't ni Benji iti sumangkasweet. Masurunak! Kapungtot na kit din. Padasem ang aramiden ti magbagak. Kitaem no di nakarkaron ton ti kinaragsak ti pamilyayo. Ngamin, mapunas ton day ta nga imun. Pagsaritaan nyo anaimbag dagiti bambanag, friend. Rona, bakit? Arakupan ka ba at di pa nagsarita ta, ha? Tsakayat nga kapapat na iti awang serbin abanag. Kaya't ko anaragsakta ka na yon. Si kamot ngamin. Kaslasan na nga asawa.
Kasla katulong naklaang awan man la ti pakailasinan nga gasawa ta iti imatang ti tao. Imbag pa'y di agnobyo, tamadlaw nga agnobyo da. Datangay, Kasta ka di? talagamat. Iso ka na yung nakamasursuron. Tamok mata nagdalan ka iti kinalailo kan ayat. Saan mo kit din na maramid kanyak? Ni ka dilaing merli ti pakaypakatan ti kinalailom. Idi siya akong ti kadanam awanan day ta alailo. Ha? Iso ako nakitibagik. First love never dies ti ayat yo ka ni Marli. Ngamin, no natayan ti ayat mo ka ni Marli, kasta unay kumamot a kinalailom kanyak. Ngamgaputan ni Marli laang ti love never dies mo. Iso laang ti nakaipakatam iti day tangayat. Kat saan ang mabalin nga ipakat mo kanyak? Kastan ti pagawatak. Kasta gayam tinarik na, Rona. Nag-focus ak namin iti trabaho. Kada sideline ko para kada kayo a pamilya. Pakawanan nak no nagbidutak. Bueno, nagkurang ak iti ayat asap sa pulam. Kan di mo pang pananodan napatpatag tinapalabas ko ng musika. Diyak kaya talaga pan tinapalabas. Taawanan ti serbiday jay. Adayo anasay-sayat kangan ni Merli. Tain sinanak day jay. Gaputan nakasarak iti sa bali. Kasanong ibagama napatpatag day jay abalang kantis. No balang kantis? Apay nga rod naka-preserve dita tiladawan nyo kandag iti sursurat na. Ha? Ala, puoran tanton bakit? Damok pinuoran mo no, imbasura idin ni nanang day jay karton ti sursurat. San kumatan nga inintonar? Damok pa'y katawanan daga jay. Ala, mga barawanan ta bakit? Puoran ta amin ng daga jay nga awang ti sarsarbina. Kaya't ipakita ken ka, nalalailo hakpay ngem ti paging imunam anapalabas. Sika ti amin ko. Da kayo iti anak ta ti amin ko nga insagot ti Diyos. Iso punasan tan tinapalabas ket ipamaysatan ti agdama. Ket iraman ta ti Diyos iti amin anasaya at apanggap ta. I love you, Rona. I love you too, Benji. Lady L, nasulbar ti parikot ming agasawa. Babaan matlaang kada kami. Pudno launay. Awan ti parikot asaan a masulbar no saan a pagsaritaan itinatanang. Kandanggan ti palawag ti tunggal maysa. Kasta tinapasama kada kami nga agasawa. Ita Lady L, maadan kami man iti parikot iti asawa. Kat sigudan miya pagsaritaan anaymbag, sakbay a dumakal. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman na kiti anus yu anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Rona, iti tagudin, Ilocos Sur. Tinapalabas kat napalabasan. Tinapalabas kat saanin ang mabaliwan. Saanin ang mapugas, tanapasamakan. Tinapalabas kat naikupinan. Mabalin mo nga ukagan. Ngam saan mo na mabalin asublian. Ngam adakan kan, no kayat mo asilpuan. Saan arumbang agbiag tayo itinapalabas, taadda tayon iti agdama. Pagbalinan nga inspirasyon dagiti nasasayat a pagtang itinapalabas amang binor kada tayo iti agdama. Lipatan dagiti banag a makasudak iti puso tayo tapno saan tayo nga ulit-ulitan nariknaan ti sakit. Agubway dagiti pagtang itinapalabas. Kabayatan na awan ti sana masulbar a parikot iti nagbaetan ti agasawa. No adda ayat, anang bigkat kadakwada.
Tati ayat kat nakasagana adumngag, nakasagana ang mamakawan, nakasagana ang agbaliw. Takapya akanayon ti tarigagayan ti pudpudno nga ayat. Idyan na dagiti banag amang tadriribok, iti nagbaetan dagiti agasawa. Tapno agtultuloy ti talinaay kan kapya, iti nagbaetan dagiti agin innayat, kan agpinpin natag nga agkasimpunganan. Alakastan Rona, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika. JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Naimpag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!